kui sul on piibel, siis leia esimese Johannese kirja. Esimese Johannese kirja. Nüüd me alustame meie seiklust esimese Johannese kirjasse. Aastaid tagasi ma sõitsin rattaga oma kalli vennaga, Aleksander, Edenist mööda. Ja samal ajal, kui me sõitsime mööda, 2 mees jooksis Edenist välja 2 ostukorviga, hüüdes ja naerdes, hüppasid üles üle Kalla tee tänava, mis tänav see on, naerdes. Üks mees karjus, tule mulle appi, ma olen politseinik, ma hetkel lihtsalt ei ole tööl ja ta hakkas nendega võitlema. Mina mõtlesin, mis see on? Vot, me kõik teame, ma oleks võinud hoopis hüppata ka kellegi peale, aga ausalt see kogu stsenaarium oli väga imelik. Ma olin ratta peal, ma ei saanud aru, mis toimub, aga ma vaatasin pealt. Ja ma nägin, kuidas need paharetid said ümber lükatud ja olid maas, politseiauto tuli, võttis neid kinni, ma olin kristlane umbes aasta aega sellel ajal, see oli hästi ammu. Ja siis mina pidin ilmuma mingi jauskonna, mingi ruumi, et tunnistus andma ainult politseile. Ehk mida sa päriselt nägid, Kalle? Mida sa kuulsid? Mis toimus? Ja mina nagu, toimus küll väga segadus. Aga see juhtus umbes niimoodi, need mehed jooksid ja siis selline suur asi juhtus. Jessen. Vot, ja siis ma andsin oma tunnistuse. Ja miks on tunnistus oluline, on ju see, et tunnistus on see viis, kuidas me teame fakte. Me saame faktidest aru. Kui sa tahad teada, mis päriselt juhtus seal Edenis või Edenis väljapool Annelinnas, kui 2 mees jooksid üle tänava, siis sa küsid inimeste käest, mida te nägite, mis toimus. Ja siis sa saad tunnistuse. Ja tunnistuse põhjal sa saad aru, mis päriselt toimus, mis päriselt juhtus, kes ütles mida, kes kukkus, kes hüppas ja kes lihtsalt vahtis peale, sest ta ei teadnud, mida teha. Sa saad kõigest aru. Ja nii see on siis, kui me vaatame ka piiblit või muid asju. Me tahame teada, mis päriselt juhtus, mis ei juhtunud. Me tahame fakte teada. Ja selleks on lahe see, et kui me räägime piiblist, me ei räägi ainult Jumalast sõnast, püha vaimu poolt sisehingatud sõnast, vaid me räägime ka tunnistajatest, kes kirjutasid, mida nad nägid ja kuulsid, mis Jumal andis neile, ilmutas neile. Ehk Jumal andis neile teada, mida nad peavad kirja panema. Ja 2 nädalat tagasi me kuulsime, kuidas pärimuste järgi kõik jüngrid surid. Et mõni oli mõõgaga tapetud, mõni oli siis torgutud läbi odaga, mõni oli tagurpidi ristil ja nii edasi. Me kuulsime seda ja me ei tea, kas see kõik vastab tõele või mitte, aga miks need jüngrid läksid surma või surema selle sõnumi eest, on see, et nad siiralt uskusid, et nad nägid, kogesid mingit asja, mis vääris kõike nende elusid, kogu oma pingutus, kogu oma hinge, sest see oli nii oluline. Nad nägid ja kuulsid. Ja me näeme seda Peetrusega, kui ta on suur ülekohtu ees ja ta ütleb, me ei suuda mitte rääkida, mida me oleme kuulnud ja näinud. Ehk Jeesus, pääste temas. Ja kuna nad siis kuulutasid seda, siis inimesed hakkasid uskuma nagu meie. Kujuta ette, ma just rääkisin ühe õega, kes ütles, usuõega, et ta päriselt elas läbi tornaado. Ta ütles tõesti, see oli võimas. Ta oleks, ma ei tea, keldrisse või kuhu ta põgenes, aga ta ütles, see kõlas nagu rong sõidaks maja peal. Sa kuulad peal, kuidas keegi elas. Mis ta koges? Mis toimus? Kujuta ette, kuidas vanema või vanaisa või keegi muu on rääkinud sulle oma lapse põlvest ja ütleb, et kui mina olin laps, siis leib maksis 5 senti ja kõik need lood. Või mina nägin, kuidas ja kõik need lood. Nüüd mõtle aga väga vahva pilt, kuidas 1. sajandil Johannes, Peetrus, Paulus hiljem, Toomas, Andreas, Jaakobus ja nii edasi said kokku ja rääkisid, mida nad nägid ja kuulsid. Sa võid ette kujutada, kuidas nad rääkisid, kas te mäletate neid päevi? Kas sa mäletad? Hei Johannes, kas sa mäletad see ükskord,
kui sa ütlesid seda asja ja sa ütlesid, hävitame seda linna ja Jaakobus, sa olid seal ka. Ja Jaakobus ja Johannes naeravad, nii rumalad olime, noh, ja me mäletame küll. Aga Peetrus, kas sa mäletad üks kord, kui sa kõndisid vee peal Jeesusega? Ja Peetrus ütles, jah, päris ving oli vee peal kõndida, aga mulle ei meeldi see teine osa, mis juhtus. Ja siis nad ütlevad, jah, Peetrus, sa kukkusid vette, siis Jeesus pidi sind päästma. Ja kõik naeravad, mäletad seda, mis ei ole lugu, vaid mis päriselt sündis nende eludes. Või nad mäletavad seda, kuidas nad kõndisid Jeesusega ja nägi, kuidas pimedaid inimesed näevad, kuidas inimesed, kes on jalutud või halvatud, hakkavad kõndima. Ja nad saavad öelda, kas sa mäletad, Jeesus sülitas maa peale, võttis muuda, pani silma peale sellel mehel, ta hakkas nägema. Kas sa mäletad see kord, kui Jeesus rääkis selle naisega ja ta ütles nii armastavalt? Kas sa mäletad? Jaa, kujuta ette, kui imeline see pidi olema. Ja siis nad kõik mäletavad koos nüüd pisaratega silmas. Kas me mäletame seda, kuidas me kõik jätsime Jeesust maha seal Getsemani ajas? Me kõik põgenesime ära. Peetrus mäletab, jah, Jeesus vaatis mulle otsa seal, kui ta oli seal ülempreestri ja teiste ees. Ja ma jooksin ära ja nutsin. Ja Johannes ütleb, see oli väga õudne. Ma olin seal, kui Jeesus löödi risti. Ma ei saa isegi ette kujutada seda enam, see oli nii õudne vaadata, mis Jumala pojaga tehti, mis meie isandaga tehti. Ja siis nad räägivad, aga Johannes ütleb, aga Peetrus mäletad see kord, kui me läksime haua juurde ja ma võitsin sind. Ja Peetrus ütleb, jah, aga kes oli esimene sinna haua sisse? Mina. Ja kõik naeravad, jah. Ja siis nad kõik tulevad kokku ja räägivad, mis päriselt sündis. Oma tunnistustest, oma kogemustest, oma rõõmudest. Ja siis nad räägivad, kuidas püha vaim tuli ja kõik hakkasid rääkima keeltes ja kuidas nad ristisid üle 3 kuni umbes 3000 inimest ja nad rääkisid sellest ja sellest ja sellest ja sellest. Päris imeline oleks seal vestluses olnud. Nad nägid, nad kogesid, nad katsusid, nad kogesid kõike isiklikult. Ja siis püha vaimu juhtimisel väes nad panid kirja meile oma tunnistuse, et meie saaksime uskuda. Ja siis Johannes, me rääkisime Johannesest 2 nädalat tagasi, ja Johannes siis kirjutab oma evangeeliumi, Johannese evangeeliumi, just kuulsime seda, kui Leevi luges. Ja Johannes alustab oma evangeeliumi esimese salmiga niimoodi. Alguses oli sõna ja sõna oli Jumala juures ja sõna oli Jumal. Johannes, kes elas Jeesusega, kes sõi Jeesusega, kes kõndis ringi, nägi, koges, nutis Jeesusega. Ütleb, see sõna, Jeesus oli alguses, see sõna sai lihaks, see sõna oli Jumal. Ma kogesin ja ma nägin. Jeesus ei ole lihtsalt üks tore vend, ta on Jumal ise ja ma nägin seda. Johannes tunnistab, et Jeesus on looja, Jumal, päästja, lunastaja, aga ka inimene. Johannes nägi, kuidas Jeesus sõi, kuidas Jeesus magas paadis, kui nad peaaegu uppusid ja karjusid, Jeesus, aita meid, me peaaegu uppume. Johannes nägi, koges teiste jüngritega. Aga kes vaikis seda tormi mõne sõnaga? Ainult looja saab loodud kontrollida. Ja mis looja ütles? Ole vait selle tormile. Ja nad nägid, et Jeesus ei ole lihtsalt inimene, sest kõik vaikisid ja ütlesid, kes see on, kes kamandab tormi? Nad said aru, et Jeesus on rohkem kui lihtsalt üks õpetaja. Sõna oli Jumal. Ja nüüd ma tahan, et me lähme nüüd tagasi Johannese esimese kirja järgi ja me vaatame esimest 4 salmi. Ja ma lihtsalt ütlen meile täna ette, et need salmid annavad meile 2 põhimõtet, põhijoond, mida me vaatame täna, mis peaksid meile rõõmu andma täna. Me näeme Johannese tunnistust või jüngrite tunnistust ja me näeme meie osa ehk meie kogemust ja meie osadust isandaga. Ma loen Johannese 1 või 1. Johannese 1:1-4. Mis alguses peale on olnud, mida me oleme kuulnud,
mida me oleme oma silmaga näinud, mida me oleme vaadelnud ja mida meie käed on katsunud, seda me kuulutame elusõnast. Ja elu on saanud avalikuks ja me oleme näinud ja me tunnistame ja kuulutame teile igavest elu, mis oli isa juures ja on saanud meile avalikuks. Mida me oleme näinud ja kuulnud, seda me kuulutame ka teile, et teilgi oleks osadus meiega. Meie osadus on osadus isaga ja tema poja Jeesuse Kristusega. Ja me kirjutame seda, et meie rõõm oleks täielik. Ma juba ütlen, ta point siin on see, et sinu rõõm, et minu rõõm, et meie rõõm, ja ta paneb ennast sinna siis, et meie rõõm, ma kirjutan, meie rõõm, Johannese rõõm, teie rõõm oleks täielik. See on see põhjus, miks ta on hakanud kirjutama. Et meil oleks täielik rõõm. Ja kuidas ta alustab? Ta alustab salmid 1 ja 2, kus mina arvan siis Johannese tunnistus. Ta isiklik kogemus, mis ta annab edasi meile. Tema tunnistus 1 ja 2. Seal me just lugesime, et ta ütleb, mis algusest peale on olnud. See on nagu Johannese 1.1, mis oli alguses, sõna oli alguses. Mis oli algusest peale olnud, mida me oleme kuulnud, mida me oleme oma silmaga näinud, mida me oleme vaadelnud, mida me käed on katsunud, seda me kuulutame elusõnast. Mis oli alguses? Sõna oli alguses ja sõna oli Jumal. Me teame seda, sõna oli Jumal. Me teame siin Johannes ei mõtle mingi abstraktse asja peale, et lihtsalt mingi asi oli ja mingi algus ja hakkab maalima mingi maalim, kus on ainult 2 värvi ja ainult palju jooni, vaid ta ütleb konkreetset asja meile. Ta ütleb, Jeesus on see, kes on alguses olnud. Jeesus on see, kes on looja. Jeesus on see, keda me oleme kogenud, keda me oleme näinud. Jeesus on see, kes on isand. Ja siis ta ütleb midagi huvitavat. Võib-olla eesti keeles me ei kuule seda terminit palju, seal on kreeka keeles üks sõna, hüpostasis. Hüpostasis ja meie jauks see ei tähenda palju, aga hüpostasist räägib nagu vormis sellisest asjast ja meil on üks väljend, teoloogiline väljend, hüpostaatiline ühend või liit, hüpostaatiline liit. See on lihtsalt selline põhimõtteliselt silbidani, mis see tähendab. Ma lihtsalt ütlen seda sõna, et te teate, hüpostaatiline liit tähendab seda, et Jeesus on tõesti Jumal, Jeesus on tõesti inimene ja ta on üks. Ta ei ole inimene ja Jumal, ta on inimene Jumal. Täiesti, 100%, õigesti, lahutamatult ja miks me saame seda öelda, see on Johannese ise oma evangeeliumis kirjutab, et sõna Jumal sai lihaks. Jeesus Jumal sai inimeseks, lihaks. Ja elas meie keskel. Ja siin esimeses salmis Johannes, mida ta nägi ja kuulis, ta ütleb, Jumal, Jeesus, kes oli alguses peale, me katsusime, me kuulsime, me nägime. Kas sa mäletad, et Piibel ütleb, et keegi ei ole näinud Jumalat, vaid me oleme näinud Jumala täiust Jeesuses? Me loome koloslastes sellist mõtet, Jumala täielikkus elab Jeesuses. Siis ta ütleb, Jeesuses me katsusime, me nägime. Ta ei olnud lihtsalt mingi vaim, ta ei ole mingi ülem olend, ta oli päris inimene. Ja me nägime Jeesust, me katsusime, me kuulsime. Kui Jeesus rääkis, me olime seal. Kui Jeesus tegi midagi, me nägime. Kui Jeesus tuli, me olime seal, me saime katsuda seda kõike. See oli fakt, see oli põhine, see ei olnud mingi väljamõeldud asi. See oli päris asi, mis me kogesime. Ja siis ta ütleb, seda me kuulutame elu sõnast. Meie kogemus ei ole välja mõelnud. Jumal sai lihaks. Ja me kuulutame elu sõnast või sõna elust või selline mõte on ju või jah. Põhimõtteliselt ta mõtleb, selle elu sõna on mõnes 2. Meil on see sõna Johannese evangeeliumi alguses, meil on elu, kus ta hakkab rääkima igavesest elus, kes on Jeesus. Nii et meil on see sõna elu, Jeesus. Ja siis ta ütleb, me kuulutame seda, ehk me kogesime elu ise Jeesuses. Me nägime elu ise Jeesuses. See on huvitav, kui Johannes kirjutab oma evangeeliumi. Me mäletate, Johannes on inimene, ta koges, ta kirjutas, ta nägi ja ta kirjutab oma evangeeliumis Johannese 20, 30 kuni 31. Johannese 20, 30 kuni 31.
Jeesus tegi jüngride ees veel palju muid tunnustähti, mida ei ole sellesse raamatusse kirjutatud, ta mõtleb evangeeliumi raamatusse. Aga need on kirja pannud, et te usuksite, et Jeesus on Kristus, Jumala poeg, ja et teil uskudes oleks elu tema nimes. Johannese mure ei ole see, et sa mõtled, et Johannes on küll väga lahe tüüp. Johannese mure ei ole see, kas sa usud teda või mitte. Johannese mure on see, kas sul on elu Jeesuses. Kui sa küsiksid Johannes, mida sa tahad minult? Ta ütleb, ma tahan, et sul oleks elu Jeesuses. See on minu soov, ma tahan, et sul oleks elu Jeesuses. Ma kirjutasin oma evangeeliumi, et sina võiksid uskuda, et Jeesus on Kristus, Jumala poeg, ja sina uskudes võiksid omada elu Jeesuse nimes. See on tema point. Ta tahab, et sa usuksid. Ja nüüd meil on teine salm, esimese Johannese kirjas, ja elu, nüüd ta räägib Jeesusest, elu on saanud avalikuks. Ja me oleme näinud ja me tunnistame ja kuulutame teile igavest elu, mis oli isa juures. Igavene elu oli isa juures. Igavene elu oli isa juures. Ja, igavene elu on Jeesus. Ta räägib Jeesusest mitte kui abstraktses asjas, vaid Jeesus on elulooja, Jeesus on Jumal, me räägime ikka kolmainsusest, Jeesus on poeg, ta räägib siin isast ja pojast, aga Jeesus on igavene elu. Jeesus on igavene elu. Ja sul on elu tema nimes. Jeesus, igavene elu, oli isa juures ja on saanud meile avalikuks. See on täpselt sama, mis on see, et sõna oli Jumala juures, sõna oli Jumal ja sõna sai lihaks. See on Johannese 1.14, sõna sai lihaks ja elas meie keskel. Johannes, sama vend, kirjutab jälle, et me võiksime uskuda Jeesusesse. Ja siin kontekstis tahab, et sinu rõõm oleks täielik, suur, võimas. See sai nähtavaks Jeesus. Üks väga lahe asi Johannese kohta, mida me saame öelda, on see, et ta tahab, et sina usuksid. Johannese elu eesmärk tundub lihtsalt olevat see, et sina võiksid saada aru, kes on Jeesus. Johannes, mis sul lemmiga hobi on? See, et inimesed teaksid, et Jeesus on elu. Johannes, mis sulle meeldib teha? Rääkida, kuidas Jeesus on elu. Johannes, sa kirjutad väga palju, millest sa kirjutad? Et Jeesus on elu. Ja et sinu rõõm võiks olla täielik temas. Et sinul võiks olla igavene elu Jeesuses. Nähtavalt. Ja Johannese evangeeliumi jälle 21, 24-25 on nüüd evangeeliumi lõpp. See on nüüd evangeeliumi lõpp. Mida Johannes tahab rõhutada oma evangeeliumi lõpus? Vaata, ta võtab kogu oma raamatu kokku ja mida Johannes tahab? Johannese 21, 24, 25. Tema on see jünger, ehk mina olen see jünger, kes tunnistab neist asjust. Ta kirjutab kogu oma raamat kohta. See jünger on näinud ja kogenud neid asju. Ja on selle kirjutanud, selle kirja. Ja me teame, et tema tunnistus on õige. Ehk ma ei valeta, Johannes ei valeta, Johannes tahab rääkida, mis ta nägi ja koges. On veel palju muudki, mida Jeesus tegi. Kui need kõik ükshaaval üles kirjutataks, siis ma arvan, ei suudaks kogu maailmgi mahutada raamatuid, mis tuleks kirjutada. Johannes, räägi Jeesusest. Meil pole aega. See võtaks terve elu, et rääkida, mis ma nägin. Aga ma panin väga olulist asja siia, et sina võiksid uskuda. Me võiksime rääkida tunde, päevi, nädalaid, kuid, aastaid, aga ma panin sulle midagi, et sina võiksid uskuda. Täna. Et sina saaksid aru. Ja mis oli see kogu lõpp-punkt, on see, Jeesus elas perfektse elu. Johannes rõhutab seda väga palju oma evangeeliumis. Me vaatasime seda 2 nädalat tagasi, et Johannes rõhutas seda, et Jeesus oli paasa pühad all, ükski luu ei olnud murtud, et kõik nägid, kuidas oda pidid ta läbi minema, siteeris Vana Testamendi, et nad torkasid läbi seda, keda nad vaatasid. Johannes sai aru, et Jeesus oli Jumala tall päästja. Ma räägin jüngrist, mitte Risti Johannest. Risti Johannes ütles, et Jeesus on Jumala tall maailma päästja, kes võtab ära maailma pattu. Aga siin ta tahab, et sa saaksid aru, Jeesus on see isand, Jumal, inimene, ühend, liit, kes elas perfektse elu, kes läks ristile vabatahtlikult, hea meelega, rõõmsalt, et surra patuste asemel, pastuste eest. Ja ta oli maetud ja Johannes nägi, päriselt ta suri, ma olin seal, ma nägin, kuidas veri ja vesi voolas välja. Ma nägin seda kõike ja ma nägin, kuidas võtsid laipa risti peal välja, surnud inimest.
ja nad panid teda haua sisse. Ma nägin seda kõike. Ma nutsin nutjatega seal. Ja ma nägin, et kui ma läksin haua juurde Peetrusega, see oli tühi. See oli tühi, kedagi polnud. Ja siis ma nägin, kuidas Jeesus tõusis taas. Ma nägin seal majas, kus ta tuli ja ilmus. Ma nägin teda kõnnivat. Ma nägin oma silmaga, et see sama pääsja, kes ainult üks päev tagasi oli hauas, nüüd elab ja on terve ja normaalne ja elab. Ta elab. Sa pead mäletama ka, et Johannes oleks näinud väga palju. Ta ilmselt ei näinud Jeesuse peksmisi. Aga ma rõhutasin üks kord, et Jeesuse peksmisi oleks tehtud niimoodi, et neil oli selline vits, mis oli käe hoidmiskoht, siis oleksid paela tehtud nahast ja sinna siis oleks õmmeldud või sõlmitud kivejuppe, pliijuppe, mis on hästi rasked, katkise savinõudejuped nagu klaas. Mõnikord oleks väiksed konksud seal sees, et kui nad peksavad selle peksmisvitsaga, siis oleks rebinud kõik nahka lahti. See oleks isegi niimoodi tunnistuste põhjal, mitte Jeesus, aga tunnistus, et isegi mõnikord elundid kukkusid välja selle peksmise juures. Ja Johannes nägi, kuidas Jeesus pekstud, nagu nii pekstud kui vähegi võimalik, et Jesaja ütleb, et keegi ei saanud tast enam aru, tal inimese kuju enam ei olnud risti peal, ütleb Jesaja. Johannes nägi seda, keegi ei ela läbi selle. Keegi ei jää ellu pärast seda. Ma nägin, kuidas pekstud verine Jeesus oli risti peal. Ma nägin oma silma, ma kogesin, kuidas ta hingas oma viimast. Ma nägin oma silmaga ja ma nägin, kuidas see Jeesust pandi hauda. Keegi ei ela läbi selle. Ma nägin. Aga kuigi ta oli elus, ta enam ei olnud verine, ta enam ei olnud haavatud, ta kõndis, ta rääkis. Ma nägin, ütleb Johannes meile. Ja uskudes temasse, meil oleks igavene elu. Et ta on elu looja. Kuidas Jeesus tõusis surmast, Piibel räägib sellest, et Jumal isa tõstis Jeesus surnust, Püha Vaim tõstis Jeesus surnust ja Jeesus ise tõstis ennast ellu. Jeesus ise. Ja siis Johannes ja teised läksid kuulutama, et Jeesus on päästja, Jeesus on lunastaja, Jeesus on elu ise. Kas sa mäletad Toomast? Armas Toomas. Toomas ilmub Johannes evangeeliumis. Johannes tahab rõhutada Toomast. Ja Toomas, Johannese 20, 25-29. Armas Toomas. Mis juhtus Toomasega? Loeme. Johannese 20, 25-29. Teised jüngrid ütlesid nüüd Toomasele. Me oleme näinud isandat. Ehk üles tõustnuna. Toomas, kas sa tead, siin olid kuskil poes või midagi? Kui siin ei olnud, Jeesus tuli tagasi. Ja Toomas, vaene Toomas, mis asja? Siis ta ütleb, vaata seda salmi, 25. Kui ma ei näe tema kätte, sees naela jälgi ning ei pista oma sõrme naelte asemeisse, ega oma kätt tema külje sisse, ehk kus oda läks, ei usu ma mitte. Ehk mina tahan näha, ma tahan kogeda seda, ma tahan päriselt, Johannes teised nägid, ma tahan ka siis näha. Ja 8 päeva pärast olid ta jüngrid koos, Jeesuse jüngrid koos kodus. Toomas nendega, uksed olid lukus, sest nad kartsid, mäletad, nad kartsid, et nüüd neid tapetakse. Aga Jeesus tuli, uksed oli lukus, kõik said sellest aru, see oli ime. Ja jäi seisma nende keskele ja ütles, rahu teile. Seejärel Jeesus ütles Toomale, pane oma sõrm siia. Jeesus kuulis seda pealt, ilma et oleks seal olnud, sest ta on issand. Pane oma sõrm siia sisse, vaata mu käsi ja pane oma käsi ja pista see mu külje sisse ning ära ole uskmatu, vaid usklik. Jeesus näitas talle ennast. Ja siis, see on väga lahe, Toomas vastas talle ilma katsumata kusjuures. Kas sa ei usu, kas sa ei oleks tahtnud natkene päriselt katsuda? Aga Toomas nägi oma isandat. Ta ei pidanud enam kahtlema. Ja Toomas vastas 28, mu isand ja mu Jumal. Mõni ütleb, ta rääkis lihtsalt õhku on ju. Mu isand ja mu Jumal, vaata, kes siin ees seisab. Ei, kindlasti mitte. Ma arvan, ta rääkis Jeesusega, vaatas talle silma, ütles, mu isand ja mu Jumal. Ma saan nüüd aru. Jeesus ei noominud teda, ära ütle. Jeesus võttis vastu ja siis ütles. Jeesus ütles talle 29, kas sa usud seepärast, et sa mind oled näinud? Ja siis ta ütleb midagi, mis meie kohta kehtib. Kui sina mõtled, kui ainult mina oleksin seal, siis mäletad, et Jumal valis sinu sünnipäeva ja surmapäeva.
õndsad on need, kes ei näe, kuid usuvad. Kas sa tead, et sa oled õndsam kui mu Toomas? Aga Toomas nägi, jah, ja Jeesus ütleb, et sa oled õnnis, sest sa ei ole näinud seda oma silmaga, oma käega, aga ometi sa usud. Õnnis oled sina, et sina usud. Õnnis oled sina. See on imeline kingitus. Ja nüüd me jõuame Johannese viimase osani, mis on nüüd kolmas salm ja siis 4 salm võtab kokku. Hetkel jõuame 3. salmi juurde. Ta ütleb nüüd meie teist osa. Ma ütlesin Johannese isiklik tunnistus, nüüd me näeme kogemus või osadus. Ma saan sulle öelda nüüd, et see on see koht, kus võib-olla meil on osa. Sa võid aru saada, mida sa loed ja sa võid kogeda, mida sa loed. Me loeme fakt, me loeme tõde, aga samas me kogeme tõde, me kogeme seda. Ja Johannes räägib, et meil on see tunnistus, ma tahan, et sa usuksid, aga ma tahan, et sul oleks see elav, hea osadus teineteisega, isaga ja Jeesusega. See on see kogemuslik osadus, et teil oleks see päriselt olemas enda sees. Sest ta ütleb, 3. salm, mida me oleme näinud ja kuulnud, seda me kuulutame ka teile. Et, selleks et teilgi oleks osadus meiega. Ja meie osadus, ma lisan seda, aga meie osadus on osadus isaga ja tema poja Jeesuse Kristusega. See on nüüd, kui sina oled uskunud, siis sinul on osadus isaga ja pojaga ja meiega, ütleb Johannes. Mis see tähendab meiega? See tähendab kogu kristlaskonnaga. Sa usud, nagu me oleme uskunud. Ja miks ta ütleb meie? Ma arvan, ta rõhutab seda, et mina, Peetrus, teised apostlid. Nagu me oleme kuulnud ja näinud, me kuulutame teile, te olete uskunud ja nüüd meil on osadus Jeesuses. Meie võib-olla ei ole näinud oma päris silmaga, oma päris kõrvaga kuulnud, aga me oleme kogenud, et Jeesus on päästja, Jeesus on isand, Jeesus on lunastaja, Jeesus on tervendaja, Jeesus on taastaja, Jeesus on see kõik. Me oleme näinud, me oleme kogenud, et Jeesus teeb neid asju. Sest ta sõna ütleb ja ta sõna vastab tõele ja me oleme kogenud, et see vastab tõele. Aga ma rõhutan seda, meie kogemus ei ole tõe-vale eraldaja, vaid tõde on see, mille järgi me teame, mis on tõde ja vale. Aga kui tõde ütleb ja me kogeme, siis see tunnistab, et tõde on tõde. Ja Johannese point on täpselt see, te teate, et minu tunnistus on õige. Ja meie osadus on isaga ja pojaga, Jeesusega. Ma kuulsin mu üks sõber, kes elab Koreas, ma räägin temast palju, sest ma räägin taga palju. Ta räägis ühest loost, üks noor mees ütles, Jeesus, ma ei hakka sinusse uskuma, kui sa just ime ei tee. No ma arvan üldiselt ta ei vasta niimoodi, aga see mees tahtis. Ma ei usu enne, kui ma kõnnin vee peale nagu sina. No, sina võib-olla tead nagu mina, see on võib-olla liiga suur küsimus, et kas, aga nii ta tahtis. Ta jõudis koju. Ja imekombel, korter oli uppunud ja siis astuta ta kõnnis vee peal. Ta sai oma vastus oma palvele. Ta päriselt samal päeval kõnnis vee peale. Mitte nii, nagu ta ootas, aga ta kõnnis vee peale. Jumal on tõesti päris naljakas. Mõnikord ta vastab niimoodi. Aga on üks lugu, mis on minu jaoks veel olulisem. See on Jeesuse oma, Lukase 16, 27-31. Kas Jumal peab meile vastama niimoodi, nagu meie nõuame? See on üks küsimus. Ja üks lugu Laatsurisest ja ühest rikas mehest annab meile vastus. Jeesus annab meile vastust. Kas Jumal peab ennast tõestama meile? Ja vaata, mis Jeesus ütleb. Nüüd me näeme seda huvitav kohta, kus Laatsarus on juba surnud, rikas mees on juba surnud, rikas mees on piinlemas, Laatsarus on Abrahami siin rinna juures, ta on seal mõnusalt ja rikas mees tahab, et keegi hoiatab ta vendi, tal on palju vendi, et nad ei läheks ka hukka. Aga Abraham see rikas mees ütles, ma palun sind isa, ta räägib Abrahamiga, et sa saadaksid Laatsaruse minu isa kotta, sest mul on 5 venda, et Laatsarus hoiataks neid, et nemad ei satuks siia piinapaika. Kuid Abraham ütles, neil on Mooses ja prohvetid, kuulaku nad neid. Ent rikas mees vastas, ei sugugi isa Abraham, vaid kui keegi surnuist nende juurde läheks, siis nad parandaksid meelt. Abraham aga ütles talle, kui nad ei kuula Moosest ja prohvetid, ei neid veena siis ka see, kui keegi surnuist üles tõuseks.
Üks küsimus, mis ma olen kasutanud väga palju inimestega, on see, kui keegi ütleb, ma ei usu Jumalasse, enne kui. Ja mu küsimus on tihti see, kui Jeesus tuleks taevast alla nüüd imekombel ja sa näed tema auhiilgust ja ta ütleb, sina kummarda mind, austa mind, ülista mind, ma olen su Jumal. Kas sa teeksid seda? Ja päriselt inimesed on mulle öelnud, ma ei tea. Kui Jeesus ise tuleks ja sa nagunii ei usuks, mida ma saan sulle anda? Ma ei saa sind ümber veenda teaduslikult, mitte Jumala sõna kohaselt, ma ei saa sind ümber veenda. Sa nagunii ei taha seda. Ja see on Jeesuse point. Jeesus ütleb, kui isa ei tõmba seda inimest, siis ta ei tule. Ma olen rääkinud nii mitme inimesega, kui sa näeksid Jeesus, kas sa usuksid? Ma ei tea. No, mida ma saan siis öelda? Ma saan sulle kuulutada evangeelmi, et sa pead ikka uskuma, see on Jumala vägi päästeks. Aga peale seda mina ei saa sind isiklikult ümber veenda. Sa ei taha infot. Sa ei taha päriselt seda. Ja see on see, mis Jeesus räägib. Et keegi üles tõustuna ei veenaks ümber inimest. Ma rääkisin ühe mehega, kes ütles mulle, et aga inimesed ei tõuse surnust. Jeesus ei tõusnud surnust. Ja ma olen öelnud seda näitena. Jah, see oli ime. See on täpselt see point. Ta tõusis surnust, sest ta on Jumal, ta on imeline. Aga inimene ju ei tõuse. No, jah, ja ma sain aru. Ma ka ei ole kunagi näinud seda. Kui sa kunagi oled reisinud ja sul on see eesõigus minna kogudusse, see on üks imeline kogemus. Sa lähed Lätti, sa lähed Soome, sa lähed Saksamaale, Ameerikasse, astud uksest sisse. Ja mis tunne sul on, kui sa oled sattunud hea kohta? Ma mõtlen see, et sa kogemata ei sattunud kuhugi kehva kohta, vaid päriselt Jumala rahvas tuleb kokku. Mida sa oled kogenud? Vennad, õed. See on minu pere. Ma olen kodus. See on võõras, aga ma olen kodus. Ja see on see, mida Johannes rõhutab. Kui sa oled Jeesuses, sul on isaga ühendust, sul on Jeesusega ühendust ja sul on teiste kristlastega ühendust. Jeesus palvetas oma ülempreestri palves Johanneses 17. Isa, tee neid üks, nagu meil oleme üks, et nad oleksid meis ja meie neis. Ja me kõik oleks üks. Johannes ütleb, et meil oleks osadus oma vahel. Sellepärast, kui sa vaatad siin ringi ja sa mõtled, et hei, kuule, see on minu sugulane, siin on mõni sugulane, mul on ka sugulane täna siin, ja ma vaatan, siis Biibli kohaselt te kõik olete Kristuses, nii õed vennad mulle, kui see mees, kes istub seal Aleksander. Te olete kõik Biibli kohaselt. Lennart on minu venn nii palju kui Aleksander, Rain on mu õde nii palju, kui mul ei ole õdesid, aga kui Aleksander on mu venn. Te kõik olete vennad ja õed. Ja ma elan ja teie elate minuga ja me elame kõik koos igavesti isa juures. Me oleme kõige rohkem pere, mis sul kunagi on olnud. Vennad ja õed igavesti. See on päris imeline. Ja siin on veel see asi. Läbi Jeesuse ristisurma, ülestõusmise, Jeesus nüüd on toonud meid enda pere sisse ja öelnud, te olete minu omad. Nüüd meil on osadus temaga. Me ei vaja pastorit ega kirikut. Me ei vaja midagi peale tõde, Jumala rahvast ja Jeesust sisuliselt. Meil on vaja tema tõde, tema sõnas, me vajame tema rahvast, me vajame teda. Meil on osadus oma vahel, meil on osadus temaga ja me tahame järgida, mis ta on öelnud. Meil on kõik, mis meil on täna vaja. Meil on kõik, mis meil on täna vaja. Evangeelmis. Augustinius, kes elas hästi ammu, 4. sajal ligi kaudu, ütles midagi väga armsat. Ta ütles, meie südamed on rahutud, kuni nad leiavad oma rahu sinus, Jumal. Sinu oled rahutu, kuni sa leiad tõelist rahu Jumalas. Johannes sai öelda, mäletad, mis ma olen näinud, kuulnud, kogenud. Johannes saaks midagi väga lahedat täna sulle öelda. Ta saaks sulle öelda laps, sest ta ütleb seda oma kiires palju, lapsuke. Usu, järgi. Kõik on korras, sa oled armastatud, ta hoolib sinust. Johannes, kuidas sina tead? Ja ta ütles, sest meil on ka pattuna, kes on eksinud ja ta on nii armuline minu vastu olnud. Kiriku traditsioon ütleb, et Johannese üks jünger oli
ma ei tea, kuidas eesti keeles, Polycarpus, Polycarpus enam-vähem. Polycarpus, kas ta oli või mitte, ma ei oska sulle öelda, aga Polycarpus oli umbes 86 aastat vana, kui nemad võtsid ta kinni, viisid ta areenasse ja tahtsid teda ära tappa. Ja nüüd ütlevad, Polycarpus, sa oled vana mees. Lihtsalt nea Jeesust ja suure rahus oma voodis. Salga Jeesust ja me jätame sind rahul. Ja siis Polycarpus vastab, jälle traditsioon, aga ta vastab, Jeesus on ainult hea minu vastu olnud. Ta ei ole kunagi mind salganud, kuidas mina nüüd teda salgaks? Ja siis ta läks surmale, sest ta teadis seda imelist päästjat. Ja Johannes ütleks sama sulle, Jeesus on nii armuline, sest ma olen kogenud seda. Jeesus on nii armastav, sest ma olen kogenud seda. Jeesus on nii pika meelega, sest ma olen kogenud seda. Jeesus on pääsja, sest ma olen kogenud seda. Väiksed lapsed, ütleb Johannes. Teil on patud andeks antud. Kõik. Kas sul on täna rahu Jumalaga? Tšink, linnuke, jaa. Kas sul on rahu oma südames? Täna oli raske hommik. Okei, aga kas sul on tõeline rahu südames Jumalaga? Jaa. Kas sul on patud kõik andeks antud? Jaa. Kas sul on koht taevas? Jaa. Kas sa lähed hukka? Ei, see on see X nüüd on see õige. Sa oled päästud hukkamisest? Jaa. Kas sa armastad teda? Jaa. Kas ta armastab sind? Jaa. Siis lapsed, ütleb Johannes. Lapsed, vaata seda 4. salmi. Me kirjutame seda kõik, mis ma kirjutan. Me kirjutame seda, et meie rõõm oleks täielik. Täielik siin on sõna nagu enam-vähem niimoodi, et mul on akupank ja ma laen mu akupanka ja see on täiesti täis. Ja see jääb püsivalt täiesti täis. See on ülevoolav. Või sa võtad oma seljakoti, panen kõige kallimad aardeid sinna sisse ja see on alati kaasas. See on täis su kõige paremat ja see on alati sinuga. See on see sõna. See on täis pandud. See on täiesti täis pandud. Peaaegu voolab üle. See on valmis, see püsib. Ja mis see püsib? Jeesus ei ole meile lubanud kõige lihtsamad elu, et kõik oleks kerge, mitte et ma alati oleksin terve, mitte see, et ma alati näeksin kõike, mida ma tahan, vaid ta on lubanud, et ta on andnud mulle igavest elu, igavest rõõmu, igavest päästet, igavest kõike temas. Ja ta on lubanud mulle kodu taevas, kus mina elan temaga igavesti ja siis me näeme täielikult kõike, mis ta teeb täielikuks. See on see lubadus, mida me ootame väga suure rõõmuga, et seal me oleme täiuslikud nii, nagu ta on täiuslik. Jeesus ise on sinu elu. Jeesus ise on sinu tõeline rikkus. Jeesus ise on tee, tõde ja elu. Ja kui sul on Jeesus täna ja Jeesuses sa oled täna, Jeesus on sinu kõrval, sul on osadus Jeesusega, isandaga ja sul on kõik asjad, Efeslaste kirja ütleb, vaimulikud asjad Jeesuses nüüd. Sul on elu temas nüüd, sul on pattuda andestust nüüd, sul on kodu Jeesusega nüüd, sul on osadus meie oma vahel nüüd, sul on osadus isaga, pojaga nüüd, siis mis saab juhtuda, mis lahutaks sind Jumala armastuses, mis on sulle ulatatud Kristuses Jeesuses? Paulus vastab Roomlaste 8, ei nälg, ei kõrgus, ei sügavus, ei mitte midagi, mis on loodu, saab sind lahutada Jumala armastust, mis on sinu vastu Kristuses Jeesuses sinu isandas. Nii. Kas see tekitab mingit rõõmu sinu sees? Sest Johannes ütleb, kui sa mõtled selle peale, ma kirjutan seda, et meie rõõm oleks täielik, ülevoolavalt täis. Mitte see, et kõik oleks lihtne või ma olen rõõmus, sest kõik läheb korda, vaid see, ma olen rõõm on leitud isandas. Nii, kas sul on see rõõm täna? Võib-olla sul on vähem, kui sa tahaksid, võib-olla sul on see ülevoolav rõõm, aga ta kirjutab sulle täna, et sinul võiks olla see rõõm, mitte endas, mitte maailmas, mitte su elu olukordades, vaid Jeesuses ja mis tema on saavutanud. Rõõm ei sõltu oludest, vaid rõõm sõltub Jeesusest ja sellest, kes ta on ja mida tema on teinud. Palvetame.